Pamiarsa, wilangan piutang sane rauh saking sektor pajak kantos bulan Desember warsane lintang wenten 101,48 miliar rupiah. Wilangan inucap akehan rauh saking piutang pajak PBB P2. Pemerintah rauh mangkin sayan rajeg mautsaha antuk nglaksanayang penagihan kewajib pajak. Kantos panguntat warsa 2021 sane lintang, piutang pajak sane durung katagih pemerintah kantos 101,48%. Piutang pinih ageng inggih punika piutang saking sektor pajak bumi dan bangunan kantos 93,7 miliar rupiah, tur kamiletin olih piutang pajak hotel miwah piutang pajak restoran. Kepala BKPD Buleleng Gede Sugiarto Widiada ngwedarang, salami puniki sampun mautsaha pinih becik antuk nglaksanayang penagihan. Salami warsa 2022, piutang PBB P2 sida katagih antuk langkungan 9671 WP, inggih punika 11 miliar rupiah. Manut dane, salami puniki utsaha penagihan sane mamargi ring lapangan kantun kapiambeng subjek WP. Lianan punika, BPKPD taler nedunang tenaga ring UPTD suang-suang kecamatan tur kawantu olih perbekel. Sugiarto maosang taler nilai piutang pajak daerah kakantenang ageng. Yening nenten kaurati becik, majanten sida sayan ageng nyabran warsa, santukan pokok pajak miwah keni pamidanda sane kajangkepin. Pajak tahun ini cukup besar, cukup besar dari segi nilai, yaitu besarnya 101 miliar lebih. Yang dulu sempat 98, ini kan akumulasi terus ini dari PBB. Jadi yang terbesar adalah piutang pajak PBB, kurang lebih 93 miliar lebih. Itu dominasinya memang PBB karena kan itu yang paling besar. Kita sudah lakukan upaya-upaya penagihan dan juga upaya-upaya penghapusan. Jadi tahun ini dari target 101 kita sudah bisa pungut gitu kan, dapatkan itu baru 11 miliar lebih. Jadi masih kecil. Masih kecil memang kalau ini. Pinaka silih tunggil pangupaya saking pemerintah ring sajeroning nincapang pamargi penagihan piutang, paiketan dane taler ngamargiang relaksasi pajak sane kabungkah kantos panguntat warsane mangkin. Komang Yuda, Bali TV.